Cubas de la. Buenas a todos, ¿cómo les va? Este es otro video de Ruski Skofia. Y hoy les vamos a dar lo que es la sílaba rusa. O, en la misma lengua, Ruski Slok. Muy bien, entonces vamos preparándome, especialmente yo, mentalmente. ¿Qué es una sílaba? Quizás esta palabra nos hace recordar esa época que estábamos estudiando español de bien chiquitos. Y quizás nuestra profesora nos vivía atormentando con la gramática y los nombres bastante largos y extraños de la lengua española, ¿no? Pues por desgracia voy a tener que revivirles eso. Es importante para por lo menos tener una base de cómo es que algo puede funcionar o no. Así que vamos por partes, como decía Jack el Destripador. ¿Qué es una sílaba? Bueno, una sílaba es el conjunto de fonemas, normalmente, cuyo núcleo es una vocal. Un fonema es un sonido como una P, una T, una A, una E, vocales y consonantes. La unión de dos o uno solo pueden dar un significado a una palabra o a un conjunto de sílabas pueden crear una palabra. En español tenemos muchísimas sílabas, son muchísimas, mas no infinitas. Cada lengua tiene una cantidad de combinaciones predeterminadas que la misma lengua lo dicta. Obviamente con excepciones que son los préstamos, pero esos ya son otros 500. Ejemplo que es una sílaba. En español son pa, pe, pi, po, pu, ma, me, mi, mo, mu. Sus combinaciones pueden ser varias, como papá, papá, que es la palabra para nuestro padre, pero también tenemos la palabra papa, papa, que es una papa. Es la misma sílaba, son dos sílabas, las misma vocal, la misma consonante vocal, PA, PA. Lo único que diferencia es la tonicidad, el acento tónico, papa y papa. Las sílabas pueden ser abiertas o cerradas. ¿Y qué es esto, una sílaba abierta o cerrada? Bueno, miren, una sílaba abierta es aquella cuyo fin termina en una vocal. Ejemplo, papá. Cada sílaba de pa termina en vocal. Vemos PA. No hay más después de pa. No hay más, no hay consonante. Eso. Simplemente una sola vocal. Pa, pa. Eso es una sílaba abierta. Algo bastante común en el español, que es una lengua que tiende a terminar las palabras o sus sílabas en vocales, en especial mi dialecto, que es el dialecto caribeño de la República Dominicana, que nosotros eliminamos las S y las fecales de las palabras, o mejor dicho, de las sílabas cerradas. Pero entonces, ¿qué es una sílaba cerrada exactamente? Pues es una sílaba que termina en sílaba trabada o en cristiano que termina en consonante. Ejemplo, la palabra colmo, la primera sílaba col termina con una L y lo que le sigue no es una vocal, es una consonante. Por ende se llama así, sílaba trabada o sílaba cerrada. Colmo. Otra cosa, otro detalle es lo que son las sílabas codas. Una sílaba coda es la sílaba con la que termina una palabra. Y dicha sílaba puede ser o abierta o cerrada. Cosa importante, que una sílaba pueda tener una consonante al final o al final no significa que vaya a terminar la palabra, tenga sílaba coda con esa misma consonante. Las lenguas no se dan esos tipos de lujos. Te vemos un ejemplo. En español no hay palabras nativas que terminen en una C.
que tenga un sonido como una K. Pero tenemos la sílaba cerrada. En ejemplo, para acto, acto. Pero no existe palabra en español que termine con K de forma nativa. ¿Que haya préstamos? Sí, los hay. Muchísimos, del inglés, del francés y de otras lenguas que han entrado en contacto. Pero voy a dar ejemplos de sílabas abiertas y cerradas de nuestra lengua. En palabras. Ejemplo, la palabra casa. La palabra casa termina en sa, termina en vocal en a. Sílaba abierta. Zona, mierda, solo, menú. Vemos, sílaba abierta, igual, termina en vocal. Ahora, palabras que terminan con una sílaba cerrada, como coda. La palabra sol, la palabra sor, don, es, estoy. Aunque bueno, en mi dialecto yo no diría sino e, e. Un poquito más abierto. Cosa típica del dialecto caribeño. Ahora, ¿cómo funcionan las sílabas en ruso? De principio, de la misma manera. De la misma manera, al principio. No obstante, ya que el ruso posee lo que se le puede, un inventario de fonemas, de sonidos, muchísimo más rico y extenso que lo que posee la lengua española, esto puede variar bastante. Pero vamos dando ejemplos de sílaba abierta. Tenemos la palabra papa, papa, que es la palabra papá. Baba, baba, que es la palabra abuela. O doña, como uno diría, como una doña, una abuelita, una mujer. No exactamente abuelita, hay otra palabra para eso. Mama, mama, mama es mamá. Chocha, chocha, chocha es la palabra tía. Diaya, diaya, diaya es la palabra tío. Yeya, yeya, yeya es la palabra abuelo. Sasha, Sasha, Sasha es el hipocorístico de del nombre Alejandro o Alejandra versión rusa. Alexander, Alexandra. Quizás se oyeron muy bien cuando dije chocha, diaya, diaya. La T suena un poquito raro, suenan casi como una H. Eso lo daré más adelante cuando toque lo que son las consonantes suaves y las vocales duras y suaves. Vamos por parte. Sigo. Había dicho que podían terminar en vocal, pero ya que es bastante rica la fonética rusa, pueden haber dos consonantes o hasta más. Normalmente tres como mucho, en una sola sílaba, incluso comenzando una palabra. Tenemos, por ejemplo, la palabra spasiba. Spasiba son tres sílabas que contamos. Spa, si, ba. Spa, si, ba. Spasiba. Spasiba. Y no es espasiba. En español no existen palabras que comiencen con S, que no comiencen con sp, st, sk. No existe tal cosa en español. Y le agregamos una E de ayuda. Ejemplo, decimos en español espada y no espada. Pero en ruso esto no pasa. No se le agrega ninguna E de ayuda. La palabra spasiba no tiene 4 sílabas, sino solo 3. Spasiba. Hay que pronunciarlo como en inglés. En inglés hay muchas palabras que tienen una S al principio y no se le pone una E. De hecho, a nosotros los hispanoparlantes, los anglófonos nos bulean bastante cuando nos piden que digamos para como speak, spell, la palabra stay, entre otras que tienen este sonido. Nosotros solemos decir speak, stay, se me da otra palabra, spell,
Y no, es speak, stay, spell. Es un sonido algo difícil, pero hay que acostumbrarse a ello porque en ruso hay muchísimas palabras. De hecho, en la siguiente palabra, que es la palabra miércoles, comienza con una S y tiene luego una R. Serida, serida, serida. ¿Sí? Srida, serida. Sí, la S rusa le puede seguir una R. Sé que es difícil, pero vamos a intentarlo. Conmigo. Serida. Nada de serida. No, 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 no. Serida. Serida. Después de serida tenemos la palabra bocas. RT. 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 Suena bastante difícil, lo sé. Pero no podemos decir RT. No. No. Tenemos que decir RT. RT. La siguiente palabra es ave. Un pájaro. Ptitsa. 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 Sí, una P, luego una T. Ptitsa. Ptitsa. Luego sigue la palabra qué. Что. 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 ¿Qué exactamente es la palabra что? Mira, es la palabra qué. Tenemos que что. Nada de isto, como de un portugués o un brasileño. Todo el lusófono diría isto. Pero no es isto u esto, es что. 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 La palabra quién. Кто. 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 No se dice koto, ni ecto, no, no. Kto, kto. La palabra medicamento likarstva, likarstva, likarstva. Vemos aquí algo que nos puede dar miedo a nosotros los hispanoparlantes. Vemos 1, 2, 3, 4 consonantes. La lengua se nos va a volver loca. No, no tengan miedo con esto, no es tan difícil como parece, es más entrenamiento de uno mismo. Лекарство, лекарство, medicamento. Ahora, el ruso posee, como sílaba coda, puede tener hasta una o más consonantes. Una, dos. Puede tener más de dos, pero es algo bastante raro. Por lo general, las palabras suelen tener dos consonantes como mucho al final y rara vez tres, pero y son en construcciones específicas. Tenemos ejemplo, понедельник, понедельник, la palabra look, la palabra duj, sí, duj. La J rusa puede ocurrir al final. Esto quizás no sea algo de otro mundo para las personas, los hispanoparlantes de México, Colombia, España, entre otros lugares, que pueden pronunciar la J de la palabra reloj. Reloj. En mi dialecto caribeño he notado bastante que las personas no dicen reloj, sino reloj. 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 Y esto es debido a que en el dialecto caribeño la J no se pronuncia como J, sino como una J, algo parecido a una H inglesa. Y esto, para nuestra desgracia, hay que aprenderlo. Esto lo digo para mis compatriotas caribeños o sureños de España que dicen ojalá en vez de ojalá. Tiene que ser el sonido de tiene que ser du, nada de du, du, nada de du. No, esto no es inglés que va a decir du. Es du, du. Sigo, mush, mush, mush. Nash, nash. Кровь, кровь, кровь. Шкаф, шкаф, шкаф. Стандарт, стандарт, стандарт. Vemos aquí algo curioso. Vemos que look termina con G, con G, pero la pronunciamos como una K. Vemos que mush termina con Z, pero pronunciamos como Sh, como en Nash. Vemos que Croft termina con V y signo blando, pero se pronuncia como una F. Parecido a Scaf. No es como Scaf, la F de Scaf es diferente a la V de Croft. Escuchen, Croft,
shkaf, af, osh, af, osh, af, osh. Ya luego con lo que son las consonantes duras y blandas les iré explicando. Pero algo pasa en esto, y es que en el ruso, en la sílaba coda, pasa algo muy interesante que no ocurre ni en inglés ni en francés para los que hablan estas lenguas. Y es que, déjenme colocarlo, las consonantes sonoras, como la B, la V, la G, la D, la G y la Z, al final el de una palabra en su sílaba coda van a ser pronunciadas como una P, F, K, T, Sh, C. Ejemplo, club es club y no club. No, esto no es ucraniano, ni inglés, ni francés. Esto se lee club. Arab, Arab, Arab. No se dice Arab, no, se dice Arab. Prav и но прав, прав. Готов, здоров, друг, круг, шаг. Сад, год, город, муж, нож, гараж, газ, глаз, заказ. Entonces, si vemos estas palabras aquí, así escrita, ¿por qué no la cambiamos? ¿No eso molesta a la hora de escribir? No exactamente, porque las palabras uno se las aprende tanto en su singular y su plural, o cuando se declinan. No me toca mucho el tema de declinar, pero en ruso se pluraliza con vocales. Así que en los plurales vamos a ver que esa consonante va a readquirir su sonido. Por eso se escribe así. Vamos, en esta primera parte de este video, vamos a tocar los que son los sonidos bilabiales. Vamos a hacer una pequeña comparativa para ya terminar con lo que son las consonantes duras. Согласные твердые. Miren. Ma, mo, mu, мы, me. Ma, am, mo, om, mu, мы, Mam, mom, mum, mim. Om, am, Vemos que como son estas sílabas y vemos que la M, como en inglés o en francés, puede terminar como sílaba coda. Repito. Ma, mo, mu, me. Ma, am, mo, om, mu, me, Mam, mom, mum, mim. Om, am, Vemos que las combinaciones son combinaciones de hecho nativas. El sonido de la me no es algo que ocurre normalmente en palabras nativas. De me, no. Tenemos aquí. Ahora, escuchen por favor la diferencia de la P y la B, que para nosotros puede que a veces suenen igual dependiendo de nuestro dialecto. Escuchen. Pa, po, pu, pe, pe. Ba, bo, bu, be, be. Habíamos dicho que la P puede terminar y de hecho si se escribe con B va a sonar como P al final de la palabra. Up, up, pap, pop, pup. Pa, ba, po, bo, pu, bo, pu, be, pa, ba, ba, bo, po, bu, pu, bu, pu, ba, pa. Bien. Ahora vamos a ver otra, miren. Pa, ba, ma. Po, mo, bo. Bu, mu, pu. Me, be, pe. Este ejercicio puede ser bastante bueno para aquellos que en sus dialectos a veces la gente
confunde mayonesa y la dice bayonesa. Esto no es del todo malo. Esto es una simplemente evolución de la lengua, ya que el sonido de la B labial en español está desapareciendo. Y debido a esto, como respuesta, nuestra lengua está readquiriendo el sonido de la B bilabial y tomando el sonido más cercano, que es la M. Por eso hay personas que no diferencian baño de maño, dicen maño en lugar de baño y viceversa. Aunque maño no existe que yo sepa. Dicen, hay gente que puede decir mañana como bañana, bañana en vez de mañana. Que es posible y se ha dado. Vamos con pequeños fonemas y escuchen esto. Mama, papa, baba. En el ruso, aquí al lado dice гласные в заударном слоге произносятся кратко. Las palabras que después de la sílaba tónica la sílaba va a pronunciarse con un poquito más débil, como ocurre en lo que es el portugués europeo, en algunos dialectos del portugués brasileño, en el catalán, en el inglés. Yo digo mama y no mama, digo mama. Yo digo papa y no papa, digo papa. Digo baba y no baba. ¿Se entiende? La sílaba es un poquito más corta. Y bueno, ya en el siguiente video tocaríamos ya la diferencia entre s y z y otros sonidos mientras del tiempo. Bueno, adiós. Paca, paca.